Okurugiirira ahari Godwin Nkwasibwe orikukurira eby'obuhingi n'oburiisa naagira ngu ebyenyanja ebi nibigoba juba kandi ngu eby'okubiriisa byona nibabikorera omu disiturikiti. Ni project ei tukuri very sure ngu nekora kandi ingredients ezi orikukozesa omu byokurya nizo ziri okaraveireho. Shana tikubaasa kuza kwenda ahari nka za fish meal something kwonka ebyasigara byona muhogo, rucacu ebindi byona bya locally available omuri Kanungu. So tarateekateeka ngu egi minyeeto eraze kubona esente ebaase kutunguuka n'ekimasho kya gavumenti ya Republic of Uganda eyebembirwe Purezidenti Museveni yahikire kwiha abantu omu bworo nakukira munonga eminyeeto. Eminyeeto yoona abaine ebidiba babaire nibaheebwa obwana obwa busha. Edgar Wakorya omuhingisa w'ebyenyanja naagira ngu obwahati batandikireho omuringo gw'okwemesa ebyenyanja obwo barikuteerana amahuri g'ekyenyanja ekikazi hamwe na sperms z'ekishaija reero ahanyima bakazaarisa obwana bw'ebyenyanja oburikuheebwa eminyeeto okuza kutungira omu bidiba byabo. Tukwata ekyenyanja ekikazi tukiteera homoni, homoni y'okukiyamba kugira ngu kibe kize omu position y'okuteera amahuri, amahuri gaakyo gabe ready. Ago mahuri gaamara kuba ready tugaihamu tugaruka tubaaga ekishaija tukiihamu gametes ninga sperms ez'ekishaija tubiteerana, tukimara kubiteerana tubiteeka omu tanka ei waareeba eriya, tanks ninga nursery tanks. Ezo tanks amaizi agarikuzamu twine temperatures ezikuba tutairemu. Aheeru hariya hariho mixer erikumikisinga amaizi agarikwosya n'amabisi kugira ngu gagume aha temperature ei turikwenda. Edgar naagira ngu omutindo gw'ebyenyanja gurimu nigutunguuka ahabw'okuzaarisa ebyenyanja, okutunga akatare hamwe n'ebyokurya birungi by'ebyenyanja. Fish farming omu Kanungu nindeeba erimu netunguuka ahabw'okuba twire twine ekizibu ky'okutabona obwana bw'ebyenyanja hati twatandikire kubwezarisa. Ekya maketi twine maketi Congo, abakongo nibagura ebyenyanja byaitu na maketi local market eyaitu hanu yonka negura ebyenyanja. Eminyeeto bashabirwe okukora n'amaani kandi n'okuba abeesigwa ngu kibahwere kwejunisa omugisha ogu ogw'okufuna obwana bw'ebyenyanja hamwe n'obuhabuzi bw'abahingisa ba gavumenti. Then abahingi nayo bagikore 50%. Kwenda ngu waija hanu omwaka gw'okuza Kampala okabugura aha kya bibiri, bibiri ataano ogure ahari shiringi igana. Eminyeeto esiimire gavumenti ahabw'okubateekateekaho hamwe n'okubafunira entandikwa ey'okubaiha omu bworo. Ahabw'okuba eminyeeto twine kukora n'amaani kandi kukora n'amaani twine kureeba ebi gavumenti erikutuheereza. Gashakwa Hweza Wilfred.